Akhirnya beli kasur setelah kasur yang lama itu udah rusak dan gak empuk lagi. Aku pilih ukuran yang 160 x 200 cm. Aku belinya online dengan packaging sedemikian rupa ini. Ketika aku buka, kasurnya seperti kasur pada umumnya ya, mengembang teman-teman. Dikasih kertas garansi dan juga dikasih cutter untuk membuka plastik ini. Tapi aku pakai pisau karena aku nggak tahu. Udah dikasih 2 bantal yang empuk pula, jadi nggak usah beli bantal lagi deh. Oh iya, ini adalah kasur dari Tote Bed. Beneran anti gempa banget coy.